פארשטייט? די גמרא זאגט עס, דאס איז די לשון. מען זיצט אין סוכה און מען מאכט נישט קיין ברכה. פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה? סוף כל סוף צו ווייזן א שינוי, ס'איז פארט נישט סוכות, ס'איז א ספיקא דיומא. ממילא למשל אין ארץ ישראל געזעגנט מען זיך היינט פון די סוכה פארנאכטס. און ביי אונז אין חוץ לארץ, ניין דאהי נישט, דאהי געזעגנט מען זיך שמיני עצרת פאר שמחת תורה, מארגן אזוי מען זאגט פארנאכט. לכאורה א בן בן ארץ ישראל דארף זיך געזעגענען היינט. לכאורה. א בן ארץ ישראל דארף זיך געזעגענען היינט. איך ווייס נישט. וויפיל, איין מינוט, וואס האלטסטו, איין טאג יום טוב צו צוויי? איך האלט איין טאג. דו האסט געדארפט האלטן צוויי. כ'מאך נישט קיין מלאכות, עניוועיס. אקעי. איך האלט, ווען דו פרעגסט מיר, וועל איך דיר זאגן פארוואס. דו ביסט א מענטש, לויט איך קען דיך שוין אפאר יאר, וואס דו ביסט ביידע פלעצער. נישט קיין ליצנות. ביסט אסאך מאל דא, ביסט אסאך מאל דארטן, אינמיטן יאר, ימים טובים. איז ממילא דו האסט נישט קיין קביעות אין די משפחה. איר קענט מיר געבן א גרין קארד? אויב איר קענט מיר געבן א גרין קארד. נו וואס מיינסטו? אז דאס האלטן צוויי טאג יום טוב? קען מען מכריע זיין די שאלה. אויב נישט, ערשטנס איך קען נישט דא זיין מער פון א האלבע יאר עניוועיס. איין מינוט, איין מינוט. ערשטנס ס'האט נישט צו טוהן מיט די גרין קארד. דאס איז דיין פסק. וואס הייסט דעתו לחזור? איך מוז דאך צוריק קומען. ער וואלט נישט רעדן. ערשט האט נישט צו טוהן מיט גרין קארד. למשל וואס טוט איינער ווען ער וואוינט א האלב יאר אפילו ער האט גרין קארד און נישט גרין קארד, ער איז א סיטיזען אין צוויי מדינות. ארץ ישראל און חוץ לארץ, און ער איז א האלב יאר דא א האלב יאר דארט, דארף ער האלטן מסתמא ווי ער איז דאמאלס אין יענעם האלב יאר, איז ממילא דאס האט נישט צו טון. צווייטנס, אז דו ווילסט שוין יא האבן א גרין קארד, אז ס'זאל שוין גייט עס שוין יא לעבן, וועסט האלטן צוויי טאג יום טוב, וועט דער רבונו של עולם שיקן א גרין קארד. גאנץ א פשוט'ע חשבון, אז ער זעט אז דו האלטסט נישט זיין צוויי טאג יום טוב אין חוץ לארץ, מיט וואס ווילסטו האבן א גרין קארד? ס'קלינגט אזוי, ערשט גיט מען דעם רבונו של עולם א דעפאזיט. וואס? כ'פייגער נישט נאך א גרין קארד, איך זאג נאר די פאקט. די פאקט איז. ער בעט ניטאמאל, נאר דו בעטסט נישט וואס האסטו טענות? זאג די פאקט איז. איך האב קיינמאל נישט געהערט אז א מורה הוראה זאל פסק'נען די הלכה אויפן גרין קארד, דאס האב איך נאכנישט געהערט. גרין קארד איז נאך אויפן צווייטן טאג יום טוב. למשל הרב אלישיב זכרונו לברכה, האבן אלע ארץ ישראל'דיגע רבנים זיכער געקענט, כ'מיין געקענט, געהערט דערפון בעסער געזאגט, איז פרעג האב איך געהערט זאגן אז ער האט שטארק מחמיר געווען אין יום טוב שני, דאס הייסט, נישט פאר אוודאי איינער וואוינט ארץ ישראל האלט קען נישט האלטן יום טוב שני, אבער למשל די אלע חוץ לארץ'דיגע יונגעלייט וואס קומען לערנען אויף אפאר יאר אהין אהין, אלע האט ער געזאגט כמעט רוב שאלות, אפשר. יעדע שאלה איז אינדיווידואל, אבער רוב, בדרך כלל, האט ער געזאגט, כל כל זמן זיי האבן נאכנישט קובע געוועזן א 100% קביעות אין ארץ ישראל, אפילו זיי געווען מיט די ווייבער איין צוויי טאג יום טוב, דו ביסט נאכנישט דא, דו ביסט דא צוויי יאר, דריי יאר, מ'רעדט נישט אז איינער וועט זיצן צען פופצן יאר אין ארץ ישראל, דאס איז שוין אן אנדערע מעזשביזש, איך האב געהאט איינעם דא. גוט יום טוב, א גוט היפל, א געזונט יאר, א גוטע יאר. איז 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 דאס איז עס, למשל איך האב געהאט איינעם אין מיין חדר דארטן, ער איז געווען דא אכט יאר צען יאר, איז איינמאל געקומען פאר יום טוב א שמועס, זאגט ער מיר ער האלט איין טאג יום טוב. זאג איך וויפיל יאר ביסטו דא? זאגט ער שוין דא זינט אכט יאר. הערסט? זאג איך און דו האלטסט נאר איין טאג יום טוב דא מיט די פאמיליע, מיט די ווייב מיט די קינדער, געארבעט דא. זאג איך אויף וואס ארויף האלטסטו איין טאג? ווי ווי נעמסטו אזא מין הלכה? זאגט ער אז קען זיין נאך צען יאר איז געקומען פאר א פעריאדע. איז שוין אהיימגעגאנגען פאר צען יאר, און קען זיין נאך צען יאר דארף ער צוריק פארן, צו ער וועט צוריק פארן, זאג איך הער מיך אויס, זאג איך אים, לאמיר שוין זאגן אז דו וועסט יא פארן נאך צען יאר, וואס אמאל קען מען אויך נישט וויסן, מאכט זיך א מענטש אן עיכוב, זאג איך אים, צען יאר איז דאך א פעריאד, דאס איז נישט קיין קיין טאג צוויי, זאג איך אים, פאר צען יאר אז דו קומסט, די צען יאר ביסטו דא א קביעות, איי אין צען יאר ארום קען זיין אין די עלעפטע יאר וועסטו אוועקגיין, אז איך וועל גיין וואוינען אויף ארץ ישראל צען יאר. אפילו ס'חלומ'ט זיך מיר איך וועל צוריק קיין אמעריקא, אבער אז איך פאר אז איך פאר א יאר צוויי קען מען זאגן ס'איז נאך פראוויזאריש, צען יאר איז דאך שוין אליינס א קביעות, כ'ווייס נישט צו ס'גייט נאך דריי יאר א קביעות. אבער צען יאר, וואס איז למשל זיינע, האב איך געקלערט וועט זיין א פרומע אמבאסאדער פון ארץ ישראל, כ'גיי נישט זיין ציונים יעצט, אבער דאס איז זיין פאסטן, און יעדע פאר יאר איז ער אין אן אנדערע לאנד, דאס איז זיין פרנסה, צו א סוחר אפילו, איז דא א סוחר, מען שיקט אים ארום פון די קאמפאני, זיי האבן ברענטשעס איך ווייס אין די גאנצע וועלט, און ער איז אן ארץ ישראל'דיגע אפשטאמיגע מענטש, אבער קען זיין אז ער איז אזוי, ווען ער איז טאקע אין ארץ ישראל און האט א הויז דארט, קען זיין דארף ער האלטן איין טאג, אבער טאמער אלע יארן, ער קען זיין דריי יאר אין גאנץ חוץ לארץ איז דאך צוויי טאג, נאר ארץ ישראל, במילא קען זיין אז ער די נעקסטע צוואנציג יאר יעדע לאנד ער וועט זיין וועט ער זיין וועט ער נישט האלטן פאר צוואנציג יאר יום טוב שני ווייל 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 ער שטאמט פון ארץ ישראל. למעשה איך מאך נישט קיין מלאכות, איך האלט, לאמיר זאגן אזוי, איך ווייס גענוי וואס דו טוסט, די גאנצע שאלה איז נאר מיט תפילין און מיט דאווענען. אבער ס'הייסט, איך בין נישט, איך בין נישט מיקל אין הלכות תפילין, איך בין נישט מיקל, דו פרובירסט צו מאכן די חומרות פון ביידע, אין הכי נמי, אבער למעשה. איך בין נישט, איך האלט יום טוב און איך לייג תפילין. יא, אבער וועלכע דאווענען דאווענסטו? א וואכעדיגע דאווענען. ביז חול המועד איז דאך נישט קיין פראבלעם, האסטו מוסף, אבער שמחת תורה קענסט דאך נישט דאווענען מוסף. פארשטייט, טוסט נישט קיין מלאכה, זייער פיין, דאס איז דאך וועגן אן אנדערע הלכה אויכעט, ווייל מען איז אין א פלאץ. תפילה איז נישט. דאס איז זייער גוט, עס מאכט מען ביידע וועגן. עס מאכט מען כמעט ביידע וועגן. תפילה איז נישט געפערליך. יא, אבער נישט. יא געדאוונט, נישט געדאוונט, ניין עס איז נישט. מלאכות טאר מען נישט טון. יא, מלאכה, מלאכות טאר מען נישט טון אפילו ווען אפילו ווען נישט, ווייל ווען מען איז אין א פלאץ ווי ווי ס'איז דא שטייט מען זאל אויך נישט טון קיין מלאכות. בפרהסיא און. יא, בצנעה, אבער ער מאכט נישט אינגאנצן מלאכה, אקעי. מאכט נישט בכלל קיין מלאכות. ער פרובירט צו גיין אינדערמיט. יא, ער פרובירט צו גיין אינדערמיט. אבער פארוואס זאל ער נישט שפירן אינגאנצן טעם פון יום טוב שני? אין ארץ ישראל. וואס? ער זאל קענען זיין אין ארץ ישראל. ער זאל טרעפן א גוטע שידוך אין ארץ ישראל און ער זאל דארטן זיין. ס'איז נישטא קיין בעסערע פלאץ. אבער ער וויל ער וויל ער וויל האבן די אמעריקאנער פראדוקשן, ניין? ער וויל האבן א גוטע שידוך. זיכער.